Więc dostaliśmy takie konkretne wytyczne, żeby wyglądało to trochę inaczej niż na przykład takie laminatowe overfendery do kupna do S14, gdzieś tam jakieś poszeszki, które są do kupienia w formie flar. W sensie jak wybierasz silnik do swojego Dream Cara, to zazwyczaj gdzieś tam oscylujesz w tych JZ-ach, FSR-ach. Siemano, witamy Was w drugim odcinku serii o S14. O aucie, które stoi po naszej prawej stronie. Porozmawiamy dzisiaj troszkę bardziej technicznie. Będzie to odcinek, w którym siedzimy we dwóch i będziemy odpowiadali na wszystkie pytania, które się pojawiły, a także na pytania, które sami mieliśmy zaczynając tego swapa. Także jesteśmy tutaj zaopatrzeni w małą ściągę w postaci listy rzeczy, a tak naprawdę potencjalnych fuck-upów, z którymi musieliśmy sobie poradzić. I mam nadzieję, że przez te następne kilkadziesiąt minut omówimy wszystko to, co było ważne przy okazji tego swapa. Także zapraszamy na odcinek. Słuchajcie, wracając do poprzedniego odcinka, gdzie wspomnieliśmy o samym silniku, którego będziemy używali, czyli o VR38DE TT z podwójnymi turbinami, mówiliśmy o tym, że jest to ciekawy projekt, uzasadniony ekonomicznie i performance'owo, natomiast wsadzenie tego silnika do tego typu budy wiąże się z miliardem różnych problemów, przez które myślę, że powinniśmy dzisiaj przebrnąć. Także zacznijmy może od samego źródła problemu, czyli od jego rozmiarów, czyli zarówno wysokości, jak i wagi. No i teraz oddamy może na chwilę głos Mateuszowi, który jest osobą, która bezpośrednio ten silnik własnymi ręcyma do tego auta musiała włożyć. Tak było. No i na samym początku, kiedy ten silnik przyłożyliśmy do auta, od razu widzieliśmy, że jest mocno średnio. Od razu Mateusz też powiedział, że mamy zapomnieć w ogóle o tym, że maska się zamknie i w ogóle ten silnik będzie piał straszliwie, bo widzieliśmy już podobne projekty na świecie, chyba na bazie 15, jest nie? jedna jest 15, GT86. A, i GT86. I do R34 też ktoś wkłada, ale do R34 jest łatwiej dużo, bo jest wyższy, ten przód jest wyższy. No właśnie, no i mając seryjny silnik postawiony zaraz obok S14, my poprzednio mniej więcej wiedzieliśmy, na co Nawet się nie piszemy. tyle co koło S14, tylko on stał tutaj, a tam stoi 2JZ GT. JZ. I to już było widać gołym okiem, że będzie problem. My na początku wiedzieliśmy, na co się piszemy, bo robiłeś pomiary Filipowi, nie? Przed Tak. zakupem wszystkie jakby przekątne szerokości, wysokości były pomierzone. ChatGPT tam. Tak, ChatGPT tam mocno mielił. dało. I od początku w sumie wiedzieliśmy, że będzie źle, nie wiedzieliśmy tylko jak bardzo. Zgadza Ale się. pamiętam, że chyba w pierwszym dniu w ogóle podejścia do pracy przy tym silniku, ty już tam załamka. zacząłeś mocno krzyczeć, No, załamka że to była. generalnie nie ma opcji, żeby weszło. Dane, nie? Takie suche dane. Jaką wysokość ma, nie wiem, JZ, SR? No to tak, 2JZ GTE od miski do najwyższego punktu ma 60, mam ściągawkę, żeby Was nie okłamać, więc będę podawał co do centymetra, ma dokładnie 65 cm wysokości. Ogólnie już 2JZ sam w sobie jest wysokim silnikiem i na przykład ciężko go włożyć do budy, która ma mocno opadający nos, na przykład do Z32 albo tego typu samochody, na przykład do S13 w budzie PSki też jest troszeczkę problem, jak jest VTI, to tam też trzeba kombinować i bardzo mocno cofać silnik. No a tutaj dla porównania nasz ukochany VR ma tych centymetrów 77, czyli to jest dokładnie 12 centymetrów więcej, więc no jest to duży problem, bardzo duży. No i tutaj, był tak, no problem. i tu generalnie podchodząc do tego projektu, my wiedzieliśmy, że on się nie zmieści. Jakby my wiedzieliśmy, że on będzie wystawał, nie? Wiedzieliśmy, że są projekty na świecie, gdzie tego typu silniki się wkłada i robi się wielką japę w masce lub te maski się unosi lub robi się jakieś zabudowy typu Amcary jakieś ze Stanów. Natomiast tutaj chodziło o to, żeby zachować linię S14, no bo nie po to tyle czasu pracy zostało włożone w wizualny aspekt tego samochodu, dlatego też w poprzednim odcinku zaczęliśmy w ogóle od takiego overalla tego projektu, żeby teraz po prostu wywalić, wiecie, 15-centymetrowy kurnik na masę i Filip by zaglądał jak zza kompresora, nie? Dokładnie tak. Więc jakby no... Jedyny plus, jaki wiedzieliśmy od początku, jest taki, że budowa miski jest idealna do aut z wózkami z tyłu. Czyli tak zwana przednia miska i wycięcie w misce przy samej skrzyni było idealnie dopasowane do S-chassis, bo wiedzieliśmy, że będziemy mogli go bardzo mocno cofnąć do tyłu, bez kombinowania z wózkami, cięcia misek i tak dalej. Także to był jedyny plus tego silnika.
Dodatkowo do tego, jeżeli już jesteśmy przy cyferkach, no to tak, wagi są podobne, bo seryjny JZ jakby ubrany w turbiny, w kolektory to jest tam 280 cm, tak. 280 kg, no i taki Fauer ubrany w turbiny, w kolektory i cały osprzęt to też jest tam w granicach 280 kg, ale dla porównania na przykład blok w VR jest cały aluminiowy i to jest ledwo 110 kg, także tutaj jakby drugi silnik to jest tak naprawdę sam osprzęt, więc sam silnik sobie jest dość lekki. No i tu jest właśnie temat rozłożenia masy, nie? Czyli też coś, o co się martwiliśmy podczas rozpoczynania tego projektu, no bo wiecie, przerzucić ciężar silnika skrzyni biegów całego napędu zbyt mocno do przodu niszczy jakby odbiór prowadzenia auta, tak? I jakby tutaj nie ma co o tym za dużo dyskutować. Znamy to z sytuacji wsadzania JZ do S-chassis. Tak, wiecie doskonale, że w niektórych driftówach, no dzisiaj to już jest chyba zakazane, nie? Chciało się groć. W sensie w profesjonalnych ligach nie wolno. Tak, cofało się to, wiecie, wszystko tak, że podczas dodawania gazu prawą nogą dotykałeś praktycznie łapy silnika i jakby dzisiaj się od tego troszkę odchodzi, ale ta koncepcja była prawidłowa, no bo cofało się i obniżało się ciężar samego napędu, czyli silnika i układu napędowego, żeby po prostu ten S-chassis nadal jeździł, jak jeździł z czterocylindrowcem. Tak i tutaj z VR-em jest akurat mega plus, bo nie dość, że te ciężary są w miarę podobne, to dzięki tej misce i tym, że on jest po prostu krótki, byliśmy w stanie cofnąć go dość głęboko. Bardzo głęboko. On, nie? patrząc od boku, wygląda mniej więcej jak SF. Kończy się tak w połowie kielicha. Czyli tak naprawdę taka R4 naprzód, więc tak naprawdę całą masę mamy wrzuconą za kielich do tyłu samochodu, więc całkiem spoko. Suche cyferki na kartce pokazują, że jest to praktycznie idealny swap, tak? Czyli mamy wagę podobną do JZ, czyli do silnika, który najczęściej jest swapowany, jeśli chcemy mieć duże moce, chociażby w S-chassis. Mamy moce, które pozwolą nam bez problemu dojść do takiego do poziomu JZ, tak? Bezproblemowo. Mamy silnik, który jest świeży, który jeśli zakupimy go dobrze, z fajnym przebiegiem, z dobrego rocznika, nie był prawdopodobnie naprawiany, otwierany, nie był jakoś tam mocno przebity torowo, nie ma dużego przebiegu. Jest to silnik, który nie ma 25 lat, tylko na przykład, nie wiem, 8, 10 czy 12. Nasz jest z 2012 roku, bo gadałem z Filipem. No właśnie, więc on jakby sam w sobie już jest świeższy. No tylko tak, suche cyferki cyferkami, natomiast żeby ten silnik wsadzić do S-chassis, naprawdę trzeba dość dużo przerobić zarówno w nadwoziu, w podwoziu, jak i w samym silniku, tak? Bo wszystko to, co fabrycznie zostało wyjęte z GTR-a, nie może zostać użyte, że tak powiem, plug and play w S14. I teraz w ogóle pytanie, czy warto? A jeśli oglądacie ten odcinek, no to wiecie, że już warto. I dlaczego? Nie? Więc tu jakby może trochę faktów o samym VR-ze. Dobrze, więc o samym VR-ze. Silnik, jak wiecie, to jest V6 na 2 turbinach. Gadaliśmy tutaj z naszym stroicielem Tomkiem i Tomek się wypowiedział, że takie silniki seryjne, totalnie seryjne silniki robią w granicach 600 koni i 750-800 N. I to jest taki wynik, który no, mocno przemawia za tym silnikiem, bo jakby to nadal jest seryjny silnik, który zaprojektował Nissan. To nie jest JZ, który miał seryjnie 300, a teraz ma 600 i coś może polecieć, nie? Więc to wkładamy seryjny silnik. Jakby co do specyfikacji, jest to jakby ostatnia rodzina porządnych silników, bo jest to jeszcze wtrysk pośredni, czyli mamy normalne wtryskiwacze w kolektorze ssącym, które wtryskują nam przed zawory. A jaki jest główny plus tego? Taki, że nie trzeba kupować komputera, czyli ECU za jakieś 25 000 złotych plus. Można założyć na przykład Maxeku, który obsługuje podwójne DBW i mamy 10 koła. Czyli mimo tego, że mamy świeży silnik, to w sumie pracujemy przy nim i obrabiamy go tak, jakbyśmy robili JZ. Tak, no tak. Jakby są bardzo bliźniacze. Też dużo ludzi, ja też przyznam się, że na początku myślałem, że jest to dość mocno podobne do silników VQ do 370Z, a na przykład nie wiem, czy wiecie, bądź nie wiecie, w 370Z jest taki mechanizm, który się nazywa VVL i to odpowiada za jakby zmienną charakterystykę krzywki wałka. No i na przykład, żeby te silniki z VVL-em robić, też trzeba mieć jakieś chore komputery za duże pieniądze. Tu w Nissanie tego nie ma, także to też jest kolejny plus, że tak naprawdę to można byłoby to postawić na jakimś zwykłym komputerze. Kwestia tylko jakby DBW, no bo tutaj mamy 2 przepustnice, nie? Więc to jest kolejny plus. Generalnie stok taki setup, o którym mówiłeś, który robi duże moce,
tak naprawdę my oprócz ewentualnych wymian jakichś komponentów, nie, które chcielibyśmy, nie wiem, cisnąć powyżej 700 Serwis. koni, to tak naprawdę tu nie musimy robić nic. Nic. Oprócz tego, że jeśli oczywiście zmieścimy założenie seryjnego kolektora ssącego z przepustnicami, seryjnych interkulerów, do robienia do tego rurowania, tak? Znaczy, no tak. No. I teoretycznie mając totalnie taki setup seryjny, no robimy duże moce, robimy moce w sumie ku tego JZ, tak? Przy seryjnym piecu, wszystko to, co teraz mówię nadal, wystarczy zmienić turbiny i wtryskiwacze i robimy granicę 800 koni i tam 1000 Nm. Także No właśnie, to już nie jest... dotykając w ogóle tak. słupka, nie? Są dwie opcje. Można albo zmieniać turbiny, albo można na przykład zmieniać wałki po to, żeby go kręcić wyżej. I tutaj też mi Tomek powiedział, że zmiana wałków razem z jakimiś tam delikatnymi hybrydami to jest już 1000 koni w plusie i to mocnym, nie? I to nadal jest seryjny słupek. Nie otwierany, nie kuty, nic nie wymieniany. To jest seryjny... Czyli nie performance silnika, w którym nie trzeba robić totalnie grzebać w sumie nic grubszego. Nic, w ogóle nic. To jest poziom zakutego, obrobionego JZ-a i to na podporach Titana, żeby to To jest robiło takie te... 150 koła w silniku, właśnie. który nie wiadomo, tego czy nie domu. wybuchnie, nie? W silniku, który musi być poskładany przez jednego ze szlifierzy monterów, na którego będziemy czekali 4 miesiące, Tak. który przejdzie przez kilka rąk i w zasadzie no, mamy do zakupu wszystko oprócz bloku, tak? No bo zostaje blok i głowica w takim JZ. No tak, bo do Zeta jeszcze trzeba pamiętać, że musimy kupić porządny kolektor i ssący wydechowy, porządną turbinę, także to wszystko jest, nie? Wałki, sprężynki, Wałki, nie? sprężynki, Cały hardware. żeby robić te moce, a tutaj tak naprawdę już na dzień dobry mamy 600 i to jest dopiero takie wejście jakby w większą moc tego motoru, nie? No dobra, a dostępność i cena, no bo robiliśmy niejedno auto z JZ-em i wiemy, że te JZ-y generalnie leżą na paletach, na półkach, czekają na zakup, natomiast one już nie kosztują GTE 11 czy 12 tysięcy, tylko kosztują 30 plus. 26, 28, jeśli są w stanie tragicznym, albo 30 plus, jeśli są gotowe do odpalenia, ale pamiętajcie, że te gotowe Seryjne. do odpalenia, Seryjne GT. to też są silniki, które są wyjęte po 25 latach po prostu z auta. I to nadal są tylko słupki. Nikt nie sprzeda w tej cenie ani turbiny, ani kolektorów, ani wtrysków i tak dalej, i tak No dalej. właśnie, więc powiedzmy, że dla łatwego liczenia kupujemy GTE na twinach z kolektorem ssącym i wydechowym, czyli silnik, który możemy sobie ubrać w osprzęt i nim jeździć, Tak. no ale mamy wtedy 350, tak? No, 350 koni w piku powiedzmy i damy za to ile? 35 koła? 35 koła, no. Okej, ubierzemy to w napęd. Niech będzie dla łatwego liczenia jakaś 6-biegowa skrzynia z diesla z Benki, z adapterem, z robocizną, Dycha. z wałem dycha. Czyli mamy 45, nie? I za 45 koła mamy 350 koni, mamy JZ. Jeszcze wypadałoby zajrzeć do tego motoru, nie? Panewki, Wypadałoby. uszczelnienia, Wypadałoby. zimmeringi. Okej, jakiś podstawowy jaki serwis. jest koszt zakupu VR-a dzisiaj? No, czyli teraz już jest troszeczkę drożej. Filipowi się udało kupić dobrze, ale tak, żeby położyć za porządnego VR-a, to jest około 50 000 złotych w tej chwili. Okej, Za czyli mówimy jakby... w kompletnym silniku. Kompletny silnik, tak jak nam się udało Filipowi w sumie, nie? Okej, i powiedzmy, kompletny że motor dokładamy ze do sprzętem. tego tą samą skrzynię, Znaczy, no tu akurat to grzechem by było, nie? ale powiedzmy, że, nie? Dla łatwego To liczenia. same 10 koła. Czyli mamy, co, mówiłeś ile? 45 czy 55? No 50. Okej, no to czyli mamy 60 tysięcy, czyli mamy 60, po tej stronie mamy 45, więc mamy, zobaczcie, 15 tysięcy złotych różnicy, co umówmy się, przy takich projektach, które tworzymy, czy tworzycie też Wy, no to nie jest jakaś zatrważająca kwota. Tyle może turbina kosztować. Żadna różnica, bo Tak. tu masz kompletny silnik, a my policzyliśmy tylko słupek ze skrzynią. I właśnie o tym JZ. teraz chciałem powiedzieć, że zobaczcie, w GTR-ze tak naprawdę jak się dobrze postaramy, niewiele trzeba włożyć, tak? Niewiele trzeba doposażyć ten silnik, żeby on jeździł i mamy już, ile mówiłeś na seryjnym 600. słupku? 600 koni. Czyli na seryjnym osprzęcie. Tak, mamy 600 koni. W JZ-cie mamy 350. Żeby ten JZ miał 600, trzeba w niego włożyć, ja myślę, że 25 koła. 5 dyszek. Myślisz, że za tak 25 na jakimś takim, wiesz, turbo kolektor Chińczyk, ssący Chińczyk i tak dalej? Chociaż nie, ssący nie do ruszenia. Bez sensu. Nie trzeba. No dobra, może Ja przestrzeliłem. myślę, że taki turbo kit te 25 koła, żeby to chciało jeździć. No dobra. Tylko, że mamy tak, zazwyczaj chiński wastegate, Dobra, chińskiego tak blow-offa. mówię, no. Porządna turbina to jest dycha, Westgate to jest trójka, porządny kolektor to jest kolejna szóstka, wydechowy. Do tego jakieś podzespoły, wtryski, bo to też trzeba wymienić. Listwa paliwowa, bo seryjna to jest side fit, a potrzebny jest top fit.
No i No to robię. dobra, czyli 3 dychy, powiedzmy, że 3. 3 dychy, no. Czyli mamy już nie 45, tylko 75. No i właśnie Czyli już jesteśmy 15 ponad VRM i teraz jedna bardzo ważna rzecz, którą Mateusz zauważył kilka zdań temu. To jest silnik poskładany przez fabrykę. On po prostu został tak zaprojektowany, został tak złożony i on w takiej formie sobie jest, tak? On nie był rozkręcany, nie był rozkładany i to wszystko ma, no powiedzmy sobie inaczej, żeby nie obrazić kogoś, kto składa silniki, kto buduje motory, tak? czemu? Nie, to jest zawsze Myślę, fabryka że złoży to lepiej, no prosto. fabryka na pewno złożyła Nie ma to co się lepiej czaić. niż jakaś taka ręczna Same robota. warunki laboratoryjne, czystość powietrza i tak dalej. To... Plus dostępność części, bo dzisiaj nawet jeśli chcesz poskładać na najlepszych częściach jakikolwiek silnik, ile razy nam się zdarza kupić coś, co z pudełka jest wadliwe, No tak? oczywiście. Albo jest wadliwe, albo podczas montażu elementów typu plug and play jest rzeczywiście tak. potnij, pospawaj. I to nawet renomowanych firm, bo takie rzeczy się zdarzają. Kupujesz arpy do głowicy i 2 przychodzą ci krótsze i nikt nie wie dlaczego. No właśnie. Takie rzeczy. Więc jakby, zobaczcie, z czystej kartki, z tego takiego podniecenia Filipa i podjarania tematem i kupienia silnika tak trochę chyba impulsem, Ty w ogóle źle powiedziałeś na pierwszym odcinku, bo No. pierwszy pomysł wsadzenia tego silnika to było na Japfeście, jak siedzieliśmy lekko podpici dobrymi trunkami. było coś takiego, I ale Filip to... dla beki no. rzucił, że może silnik z GTR-a. I wszyscy tak było. Okej, no dobra, to Tak było. no, mogłem przeoczyć. Natomiast Wszyscy się jakby, śmiali. jakby do czego dążę, że w sumie jak to tak rozkminić rzeczywiście na karteczce plusów i minusów, to naprawdę ma sens, nie? Naprawdę warto ponieść te wszystkie dodatkowe koszty i przeróbki auta, te, które my poczyniliśmy w S14, żeby to się udało. Natomiast cały czas była ta niewiadoma, że to się po prostu może się nie udać, nie? No może się nie udać, ale no tak samo jeżeli chcielibyśmy wsadzać JZ-a, to inaczej. Nieważne, no, że mamy tą S14, która stoi tu po mojej prawej stronie. Nieważne jaki silnik na swapa wybierzecie, to cała ilość roboty dookoła jest ta sama. Musicie zrobić łapy skrzyni, musicie zrobić łapy silnika, musicie pokombinować z miską, zrobić doloty, wybrać skrzynię, wybierak, zmienić wał. Więc jakby nieważne jaki wybieracie silnik, więc te koszty dookoła powiedzmy, że mniej więcej są te same. Jeżeli samo jak z robimy na turbokitem, podobnym, nie? jeżeli W sumie- robimy wszystko na podobnym poziomie, tak? Więc tutaj jedyną zmienną jest podstawienie innego silnika, który, tak jak powiedział Marcin, no, na słupkach w Excelu wychodzi dużo korzystniej. Dużo. Pod warunkiem, że oczywiście dobrze kupimy silnik, bo wiadomo, można się władować na minę i przy pierwszym odpaleniu będzie problem, nie? Ale no to ryzyko jest mniejsze na pewno niż z JZ-ami, tak mi się przynajmniej No i, wydaje. i tutaj myślę, że to jest dobry moment, żeby wspomnieć o najważniejszym problemie, który już gdzieś tam zakomunikowaliśmy, jeśli chodzi o wysokość tego silnika, czyli o misce olejowej. 12 cm. Bo my wiedzieliśmy od samego początku, że to miska będzie problemem, bo pomimo tego, że ona niby nam wychodzi w taki sposób, że magiel się zmieści i jakoś się miniemy z wózkiem, to przeżłobienie tej miski, ono jakby nie było do określenia, zanim ten silnik włożyliśmy, tak? Nie wiedzieliśmy dokładnie, gdzie to wyjdzie. No i teraz przed pierwszym włożeniem my już robiliśmy research, jak zrobili to inni i dlaczego te silniki powchodziły na przykład do Ale S-chassis. nie było za dużo zdjęć jakby gdzieś tam od dołu, to ludzie nie chcieli tego pokazywać. Tak, zdjęć nie było, natomiast były silniki, które siedziały w aucie i siedziały dość nisko. No i po krótkim researchu okazało się, że Że są posadzone 3 cm od ziemi. tak, że są posadzone 3 cm od ziemi lub Albo mają włożone suche miski za jedyne 13 000, ale dolarów. $13,000, dokładnie. Tyle kosztuje rozwiązanie problemu wysokości tego silnika. Tak, bo jakby żebyście mieli obraz sytuacji. Ten silnik, jakbyśmy obok postawili JZ-a, on wysokość wału korbowego ma na tym samym poziomie. Każdy silnik mniej więcej oczywiście, bo to zależy od pojemności i tak dalej. Wał w silniku wypada zawsze mniej więcej na tej samej wysokości. I ten wał potem celuje przez skrzynię w dyfer. To zawsze jest, oczywiście jeżeli się da, w linii prostej. Tutaj problemem, Kacper Wam pokaże na przebitkach, jest wszystko, co jest pod kołem pasowym, czyli 12 cm miski olejowej. I to jest największym problemem, nie? I to właśnie, tak jak powiedział Marcin, możemy skasować ten problem poprzez zakup zestawu suchej miski, który kosztuje, sprawdzaliśmy, $13,000. Czemu ta miska jest taka wysoka? Przez to, że seryjnie ten samochód jest w AWD. No dobra, Czyli ale tak ta sama wielkość miski, czy a Nie, bo- no czy właśnie to też możemy omówić, bo ja już też researchowałem to. Jakby w GTR-ach jest to zrobione tak ogólnie, że w oryginalnym R35 skrzynia jest z tyłu, nie? Ale no po prostu od tej skrzyni wychodzi wał do przodu. No, w oryginalnych GTR-ach jest po prostu jakby skrzynia jest z tyłu i od tej skrzyni, która jest posadzona na tylnej osi, wychodzi wał, który idzie sobie do przodu auta i zaraz przy misce olejowej czeka tak zwany transfer
i ten transfer jest przykręcany jakby do silnika. Jedna półośka, nie pamiętam z której strony jest transfer, ale jedna półośka, powiedzmy, że prawa, przechodzi przez miskę na prawą stronę samochodu i to są dwie półosie naprzód. No więc ten transfer przykręcony do tego motoru z tymi półosiami, które przechodzą, muszą przechodzić przez miskę, jakby w każdym AWD, czyli no może nie w każdym, w większości w większości silników AWD ten przedni napęd jest jakby puszczony przez miskę, co jakby wymusza na nas, na konstruktorach to, że ta miska musi być dużo większa, tak? Bo przez miskę idzie nam stalowy wałek o załóżmy tam grubości 30-40 cm. Milimetrów, Jezus, ja powiedziałem, tak, milimetrów. Więc jakby to jest problemem. Ktoś sobie może pomyśleć, no dobra, ale możemy na przykład pociąć miskę, no bo też to czasami robimy, nie? Jak robimy jakieś różne swapy, zdarza nam się gdzieś tam chlasnąć delikatnie miskę albo skonstruować ją od nowa całą, na przykład niższą, a szerszą, nie? No to tu właśnie też był taki pomysł, ale niestety się tego nie da zrobić, ponieważ jest to w sumie podobnie skonstruowane jak w JZ-cie. Cała magistrala olejowa, przykręcenie pompy, wszystko jest przykręcane do miski olejowej. Więc jakby no, nie ma możliwości pocięcia tej miski za bardzo, no bo mamy tam seryjne kanały i pompę, która jest jakby pędzona z wału i to wszystko nam się trzyma miski olejowej, nie? Więc właśnie jedyną opcją jest ta sucha miska, czyli tak naprawdę wywalenie całej miski, zaślepienie napędu pompy olejowej, no bo tak to się robi. No i wtedy po prostu podłączenie z zewnętrznej pompy olejowej, tak naprawdę z miską, która jest grubości 5 cm, nie? I wtedy pozbywamy się tego problemu i te 12 cm, które mamy różnicy, znika nam po prostu, nie? I ten silnik robi się wtedy wysokości zwykłego rzędowego silnika, nie? Czyli wiemy, że według kartki nam się to spina, wiemy, że mamy możliwości, które w najgorszej opcji pozwolą nam ten silnik włożyć, aczkolwiek 11 czy 13 koła dolarów przy koszcie samego swapa byłoby To jest więcej niż silnik. bzdurą, żeby to zrobić. Natomiast no, jest taka opcja, tak? Na świecie ludzie to robią. No i co, ten pierwszy przymiar to był taki dosyć zabawny, no, pierwszy przymiar wyglądał tak, że po prostu chwyciliśmy silnik z żurawiem, położyliśmy go dosłownie na wózku, no i zobaczyliśmy, zaczęliśmy się śmiać. Jakby to powiedział nasz dobry kolega Tomek, no jest źle, nie? Tak. Kolektory z przepustnicami były jakieś 7 cm nad podszybiem. I to było przy seryjnym wózku, maksymalnie opuszczonym jakby miską, motorem dosłownie na wózek, nie? Także teoretycznie i tak powinniśmy to jeszcze wtedy unieść, no to były przymiarki, nie? No tak, i wtedy tak naprawdę zaczęliśmy dopiero rozkminiać, gdzie uciąć, albo gdzie zastosować jakiś hammer treatment, żeby w nie ogóle... takie rzeczy się tam z Andrzejem wsadzało, Tak. nie? Więc po prostu zaczęliśmy kombinować. Na początku się posiłkowaliśmy, czyli na początku padł pomysł, żeby delikatnie opuścić wózek, bo jakby wiemy, że auto nie będzie na jakimś tam mocnym spasie, ma tu być look taki typowo racingowy, więc wiedzieliśmy, że możemy sobie troszeczkę pozwolić. Więc na początek wjechaliśmy sobie zwykłymi podkładkami, żeby sobie zdystansować wózek od podłużnicy, czyli jakby opuściliśmy sobie wózek względem samochodu o załóżmy o te 2 cm, no i wtedy spróbowaliśmy znowu jakby włożyć sam silnik. Już widzieliśmy, że jest dużo lepiej, no ale nadal to było za mało, więc kolejnym krokiem było cięcie wózka, czyli wózek jakby z przekroju jest jakimś tam profilem, załóżmy zamkniętym w jakimś nieforemnym kształcie, więc stwierdziliśmy, że sobie go wytniemy. Robiliśmy dokładnie to samo z takim samym wózkiem w S13 Raula, Tak. jak wsadzaliśmy w ankla. Po prostu jakby wycina się ten cały profil zamknięty, wstawia się dużą, grubą blachę i to w zupełności wystarczy na usztywnienie tego wózka. No i tam nam się udało zejść też jakieś 5-6 cm. Czyli tam mieliśmy 5-6 cm, mieliśmy 2 cm na wózku i właśnie to delikatne posunięcie silnika do przodu auta, to też nam zrobiło te 2-3 cm. No dobra, czyli generalnie pocałowaliśmy silnikiem ścianę grodziową, natomiast okazało się, że to był niezbyt dobry kierunek. Tak. No bo jednak mimo tego, że my chcieliśmy zrobić to mądrze, bo maska opada, tak? Ona idąc do przodu, ona cały czas opada, więc mając silnik na maksa z tyłu do ściany grodziowej, jesteśmy nam w też stanie pomagało. zmieścić najwięcej. Natomiast okazało się, że ten silnik jednak przypychając do przodu da nam troszkę więcej jakby przestrzeni pod maską, więc przypychając go do przodu i opuszczając go na wózku ugraliśmy na tyle tej wysokości, że od zewnątrz zaczęło to wyglądać. Tak, i kolejny też plus był taki, że okazało się, że nie musimy w ogóle dotykać tunelu. W pierwszej opcji w ogóle próbowaliśmy wsadzić ten silnik bardzo mocno do tyłu.
Ta miska też jest tak skonstruowana, że ona, miska im bliżej tyłu silnika, to ona idzie pod górkę, czyli jakby patrząc z boku, czyli jeżeli tu mamy tył samochodu, tu mamy przód, to ta miska jest skonstruowana w ten sposób. Więc im bardziej mamy silnik do tyłu, tym bardziej on się podnosi. Więc stwierdziliśmy, że damy go sobie troszeczkę do przodu auta, przez co ta miska pozwoliła nam zejść niżej. Więc tam też udało nam się ugrać jakieś 3-4 cm. No i to już wyglądało dużo lepiej, nie? To już wyglądało na tyle dobrze, że praktycznie do zamknięcia maski brakowało nam tam dosłownie 2 cm, nie? Więc to już tak było do wyczarowania. Było do wyczarowania i to wyglądało już, nawet tą maskę przyłożyliśmy, ona przez to, że ma wyloty, ona pozwoliła się tak w miarę ułożyć, chociaż te wyloty są jeszcze do wycięcia, tam pod jakiegoś podligania, ale wyglądało to już w miarę dobrze. Samo posadzenie silnika i sprawdzenie wysokości było elementem kluczowym do prac dalszych, jeśli chodzi o spięcie ze skrzynią i przerabianiem tunelu, bo mogło się okazać, że nie byłoby co przerabiać, tak? No tak. Że byłoby to tak wysoko, że skrzynia wychodziłaby w klimatroniku, nie? No. Więc jakby to był cały klucz problemu. Natomiast okazało się, że przepychając ten silnik do przodu, opuszczając go zarówno z samą wysokością wózka, jak i podcięciem wózka, pozwoliło nam go w miarę upchać. No i w sumie był okrzyk radości przez kilka minut. No był, no. Bo robiliśmy to wszystko na zdemontowanym froncie, na praktycznie popuszczonych wahaczach. No, przód był zdemontowany. Wszystko wisiało sobie tylko wózek z przodu był. Tak, wózek sobie tylko wisiał na luźnych wahaczach. No i gdzieś tak po jakichś kilku minutach i rozkminie, że w sumie jest nieźle, Mateusz się schylił i chciał zobaczyć, jak miska wygląda względem wózka. No i okazało się, że widać miskę, a wózka już nie. Nawet nie tyle co względem wózka, co tego pasu przedniego, na którym wisi chłodnica. Tak, bo to było tak, że był pas, była miska i długo nic? Tak, oryginalnie pas jest jakby w linii z wózkiem, nie? My już mieliśmy opuszczone 2 cm. No co, no okazało się, że miska bardzo dużo wystaje. Aczkolwiek po pomiarach wyszło, że no nie jest aż tak źle, nie? Znaczy najpierw mierzyliśmy, pamiętam, że wzięliśmy sobie przymiar jakąś tam rurą do poziomu felg, nie? No tak, bo nie mieliśmy założonych opon, więc gdzieś tam sobie dobiliśmy po prostu felgę na taki spas, jaki mniej więcej to miało być, tam chyba na 3 czy 4 paluszki. No i pomierzyliśmy sobie, gdzie mamy tą miskę, no i tam ze wstępnych obliczeń wychodziło, że miska jest ale 6 albo 7 cm od Mi się wydaje, że na początku do tej rurki my mówiliśmy, że jest 3 cm. I gdzieś tam chyba świrowaliśmy, że będzie jeszcze niżej niż S15 Davida, może nie? Coś źle ta stensowa. A może coś było, no było. I pamiętam, że byliśmy tacy trochę obstrani dosłownie, no bo to już był maks opuszczenia, a byliśmy od ziemi no, na 2 palce w poprzek, nie? Na tamtą chwilę, tak. Na tamtą chwilę. I to był moment, w którym pamiętam, że rozmawialiśmy z Filipem, gdzieś tam analizowaliśmy różne opcje i wtedy ten silnik został wyciągnięty, spięliśmy sobie go ze skrzynią. Tak. Tutaj też możemy na kilka chwil zatrzymać się w temacie doboru skrzyni i dlaczego w ogóle taka skrzynia, jeśli znacie temat, na pewno dobrze się orientujecie, że skrzynia 8 HP, którą wybraliśmy do tego projektu, a konkretnie 8 HP 70 jest skrzynią dość dużą. Więc po co wybierać taką skrzynię, mając problem w ogóle z wysokością silnika i jego umieszczeniem? Natomiast myślę, że tutaj nie ma co za bardzo rozmawiać. Jak ktoś jeździł kiedyś 8 HP, to nie trzeba go do manualów namawiać. Tak. Jakby skrzynia, grzechem by było wrzucenie tu skrzyni jakiejś manualnej, nawet tej BM-ki, która w sumie całkiem nieźle sobie radzi z takimi mocami i te nowsze. Czy ja uważam, że w tym samochodzie jedyną opcją była sekwa lub 8 HP? Tak. Sekwa kosztuje swoje, a 8 HP daje ogrom możliwości, których sekwa po prostu... A czy sekwa nie jest dużo droższa, nie? Jak sobie policzysz, że skrzynia z lamikiem, z całą resztą, no ile tam, możemy też no pod 3 dychy to wychodzi. 3 dychy wychodzi, no to tak. Takiego Selholmika wiem, bo tutaj Mateusz Habrat, którego serdecznie pozdrawiam, chłopaki też tam się przymierzali do sekwy, do GTR-a, no to w podobnych pieniądzach wychodzi. Tylko że przy sekwie do streetowego wozu jest jeden problem, wycie, bo to są proste zęby. No i masz ograniczenia tego typu, że albo zapierdalasz, albo nie. No tak. Znaczy można jeździć spokojnie, ale to się mija z celem, nie? No ale jakby, wiesz, feedback auta, nie? Czyli to, jak jedziesz i jak on Ci odpowiada swoimi wrażeniami. No, przy 8 HP na 2 czy 3 ostatnich programach, tak jak nam to Tomek zawsze z SUD wystroi, jakby jedziesz rzeczywiście
porównywalnie do auta sportowego, do sekwy. Natomiast na pierwszych programach jedziesz sobie, wiecie, no po bułki w niedzielę i to jeszcze z mamą, nie? Naprawdę to Przy jest... radyku, w ciszy i Tak, spokoju. nie? tak. A akurat wiemy, o czym mówimy, bo dokładnie takie setupy mamy w 2 autach zbudowanych przez nas i rzeczywiście przy różnych mocach, przy różnych samochodach, czy to streetowy, czy torowy, zachowuje się to no, po prostu niesamowicie. Genialnie, to jest genialna Tak. skrzynia, naprawdę jest przepiękna, jakby tylko odchodzić od manuali. No a poza tym Filip... Mamy sprzęgło, jak ktoś jest fanem kopania lewą nogą, to tam też może Tak, bez ryzyka przypalenia sprzęgła albo urwania czegoś. Także naprawdę no, przepiękna sprawa. Myślę, że w następnym odcinku, jak będziemy omawiali temat montażu tego silnika i wszystkich podzespołów, pochylimy się jeszcze nad 8HP przez chwilę i może porozmawiamy na przykładzie Słowacji i pokażemy, jak to konkretnie chodzi, bo myślę, że wielu z Was słyszało o 8HP, wie, co to jest sterownik Lamika, czyli TCU, ten cały sterownik po prostu TCU. Natomiast niewielu z Was może słyszało tak z pierwszej ręki, jak to konkretnie chodzi, jak to wygląda podczas jazdy. A mamy jakieś materiały, więc możemy się nimi wspomóc. Natomiast tutaj w przypadku tego konkretnego auta, myślę, że ta decyzja zapadła u Filipa. Ona była wstępnie podjęta, jak zaczęliśmy rozmawiać o swapie i zaczęliśmy rozkminiać skrzynię i koszty związanymi z napędami. Wiem, w którym momencie dokładnie Tak. się przekonał. Ja ten moment widziałem na własne oczy. To już nie tylko on, Kuba chyba też. Tak, Kuba też, właściciel Skaja. Wiecie co, mieliśmy moment, w którym słowacka Supra Tomka była u nas przez kilka tygodni, w którym już była gotowa, ale testowaliśmy ją, tak? Czyli idąc za poprzednimi przykładami, zanim auto wydamy, robimy nim kilkaset kilometrów w różnych warunkach, a słowacka Supra była przetestowana nie tylko na ulicy, więc no, był moment, w którym musieliśmy tym autem porobić kilometry. Tam wręcz był przykaz. Tam był przykaz, a dobrze, Usmażenia bo fur. kilka różnych rzeczy się wykrzeczyło z tematów w ogóle niezwiązanych Tak z technikaliami. No i Filip przyjechał, nie? Filip przyjechał na odwiedziny i pyta, no a macie jeszcze tą 8HP? Super? Macie. To chodźmy się przejechać. I przejechaliśmy się z Filipem na taką naszą trasę testową po takim lasku i po trasie krajowej na różnych programach, zarówno na tym łagodnym, jak i na tym szybszym, jak i tym najszybszym i na 2 mapach, nie? Czyli na mapie 600 konnej i na mapie, która miała 900 N. Powiem Wam szczerze, że 900 N i ta skrzynia robiło takie wrażenie, że każdy z nas wychodząc z tego auta, będąc już obytym z mocnymi samochodami, to była trzęsiawka, autentycznie to była trzęsiawka, a Filip jak wyszedł, to okulary miał zaparowane. Fioletowy, był fioletowy, nie wiedział co mówić. Był fioletowy i było tylko jeden zwrot, nie? Mówi, musi być 8HP. Dokładnie. To jest mega fajne, bo ta skrzynia naprawdę pozwala wykorzystać potencjał turbodoładowanych silników. Bo jeżeli mamy fajnie dogranego ALS-a, mamy fajnie porobione przepinki biegów, to na przykładzie tej naszej słowackiej Supry, tam nawet boostem, na 0,3 sekundy nie wychodzimy z boostu, nie? Tylko ładujemy po biegach, bo te biegi też są fajne, krótkie, no bo jakby siłą rzeczy mamy tam 8 biegów, tam non-stop przepinamy biegi i ten samochód idzie cały czas pełnym piecem. Nie mieliśmy w ogóle wcześniej na manualu, na Getragu, pięknym, świetnym, super zmieniającym biegi, nie mieliśmy problemów z temperaturami, a w momencie, kiedy weszło 8HP, nagle woda i olej zaczęły nam się tak mocno grzać, gdzie tam już naprawdę mieliśmy spale, mieliśmy największe chłodnice, jakie tylko dało się upchnąć. Po prostu silnik generował takie ciepło przez to, że non-stop jakby był pod obciążeniem i nie było tego 2-3 sekund jakby na zmianę biegu, że no, mieliśmy dość spore problemy, żeby to opanować, nie? W ciepłe dni tym bardziej. No i właśnie tu jest ciekawe, że ta skrzynia po montażu i po zmianie układu paliwowego i wielu jeszcze innych rzeczy praktycznie pozwoliła wygenerować delikatnie mniejszą moc. Z mocą zeszliśmy, niż manual. Bo tam były seryjne podpory wału, jakby nie chcieliśmy kusić losu. Nie? Tak, natomiast ona tam miała 700 koni. 700 chyba 30, tak, a 700 skończyła koni. chyba na 710 i to na setce. 900 newtach, no. Tak, i wiecie, i tu jest temat taki, że 8HP no jest skrzynią, która ma konkretne opory, nie? Pracy. Ona ma, tak jak mi Tomek tłumaczył, bo on jest specjalistą akurat w tej dziedzinie, według Tomka przy mocach w okolicy 600 plus zabiera 50 koni. Możliwe, no. To jest gdzieś tam z jego doświadczenia. No i wiecie, mając moc rzędu 700 koni, 900 N, co jest fajne i daje zupełnie inny pogląd na strojenie silników. Normalnie strojąc silnik elektronicznie, czyli za pomocą ECU, za pomocą Westgate'a, za pomocą EBC, Maca, mamy jakby możliwości sterowania boostem w danych obrotach.
przy wykorzystaniu dodatkowo skrzyni 8 HP. Tak, to jest w ogóle kolejne drzwi się otwierają, bo możemy sobie je delikatnie przymykać, na przykład jeżeli mamy, załóżmy na przykładzie Supry znowu, mamy nadźgane 900 N, no to wiadomo, że te pierwsze 3 biegi służą do niczego. I na przykład, żeby to auto było trakcyjne przy pełnym naciśnięciu gazu, na przykład możemy robić takie rzeczy jak przymykać przepustnicę, nie? Czyli No Tomek tam sobie też pojeździł po hamowni, po drodze też sobie pojeździł i potestował, nie? Czyli po prostu, nie wiem, załóżmy, żeby auto nie paliło laka na pierwszych 3 czy 4 biegach. Tak. Przepustnica jest delikatnie domykana. Wiadomo, on wtedy nie ma pełnej mocy, ale to nie ma sensu i tak posiadania 900 N, nie wiem, przy 3000 obrotów. No nie? i przejście przez biegi, czyli to, co w skrzyniach manualnych jest generalnie nie ma czegoś takiego tam. najgorsze, bo przejście na przykład z trój na czwórę, w momencie, kiedy chcesz to zrobić dynamicznie, czyli kopniesz w to sprzęgło, to jest straszliwie mocne nadwyrężanie napędu. Tak. Dostaje po dupie sprzęgło, dostaje po dupie wał, dostaje po dupie Łosie, dyfer, wszystko. I ładujesz na przykład na trój pod odcinkę, przebijasz się na czwórę i z praktycznie napompowanym boostem wchodzisz na ten bieg, uderzając tym ogromnym newtem w cały napęd. W 8 HP praktycznie tego nie ma, bo przejście przez biegi też jest smooth. Jest dynamiczne, takie, kurwa. ale przypominamy dla tych może co nie wiedzą, to nadal jest skrzynia hydrokinetyczna. To nie jest DCT, to nie jest dwusprzęgówka, to jest skrzynia hydrokinetyczna, czyli na przykład można sobie pozwolić na takie kopania, na jakieś tam mocne starty, na dobrej oponie i ten napęd dostaje dużo mniej po tyłku. Przez to, że to jest hydrokinetyk i gdzieś to tam po prostu samo w sobie, przez to, że to jest jakby spięty silnik z napędem po prostu olejem, no bo tam nie ma mechanicznie połączenia, to przenosi olej. Jakby po prostu ten olej dużo wybacza i po prostu kasuje te wszystkie wibracje i tak dalej, nie? No i w kwestii strojenia Tomek nam na ostatnich chyba 3 czy 4 biegach przy tej drugiej mapie zrobił łagodne przejścia między biegami, tak? Czyli żeby nie wchodził całością newta już naładowanego, tym nakopconym z poprzedniego biegu, tylko przez pierwsze na przykład dziesiątki sekund czy sekundy on przechodził sobie łagodnie, więc nie było tego walnięcia w plecy aż tak odczuwalnego, żeby po prostu nie zniszczyć zarówno dyfra, jak i wału, tak? Podsumowując temat wyboru tej skrzyni, ona po prostu musiała być. Wiedzieliśmy, że musimy ją zmieścić, no i po spięciu jej z silnikiem okazało się, że bardzo dobrym posunięciem. Pierwszy Też na świecie, warto wspomnieć i podziękować firmie PMC. O właśnie, to jest bardzo ważne, bo to na życzenie Filipa zostało wykonane, ale najpierw zarzut musiał w ogóle to klepnąć. Tak jest, musieli tutaj zastanowić. Kuba bardzo nam pomógł z PMC, Tak, czy jest przepchnął to sens, na nie? zarządzie, także chłopaki to przyklepali. Przy okazji też to zrobili w taki fajny sposób, bo jeden plaster jest i do 370Z i do naszego silnika, czyli VR38, nie? Także chłopaki to wszystko zrobili od zera, to też sporo trwało, bo myślę, 3 miesiące. Z 3 miesiące spokojnie jakby tam mierzyli, robili, No, frezowali. ale mieli od nas silnik, Tak. poskanowali sobie go, było to tak Więc zrobione. ta sztuka jest profesjonalnie. pierwsza na świecie. Tak, to jest pierwsza na świecie sztuka z 8 HP i myślę, że też pierwsza na świecie sztuka w ogóle S14 LHD Tak. z VR-em. Nie wiem jak RHD, bo wiecie, w Japonii jest dużo domorosłych tunerów, którzy gdzieś tam może na jakimś... S15, bo jakimś teoretycznie blaszaku- są te same samochody, nie? No, może jakiś... Ale jest RHD. Tak, może ktoś tam to zrobił, ale jest RHD. Dokładnie. Tutaj rzeczywiście możemy się szczycić faktem, że jest to World First i tu nie ma co pierdzielić. Myślę, że zanim skończymy, to może się okazać, że już nie będzie World First. Z 8 Ale- HP raczej, nie no zaraz to zrobimy. Zobaczymy. Chwila, moment. W każdym razie, wracając do tematu wysokości silnika, tu się okazało, że w sumie przez przypadek zrobiliśmy sobie dobrze, bo przesuwając go do przodu, skasowaliśmy problem. Tak, on jeszcze nam się automatycznie sam opuścił. Tak, on nam się opuścił, on nam poszedł do przodu, a największy w 8 HP jest początek dzwona, tak? Dokładnie tak. Czyli sam przód i okazało się, że musieliśmy jedyne co, to wyciąć tunel środkowy w formie rewizji, żebyśmy widzieli, co się dzieje ze skrzynią i następnie go wspawać w to samo miejsce delikatnie podklepanego, Dokładnie. ułożonego, żeby Dokładnie. ładnie to wyglądało, praktycznie jak seryjnie. Powiem plusik, a buda ogólnie nie jest pocięta nigdzie, więc dla tych prawdziwych wyjadaczy JDM-u to buda została seryjna, nienaruszona, nie ucięliśmy nic. I tak naprawdę wysokość silnika, jeśli chodzi o zamykanie maski, na ten moment można powiedzieć, że jest względnie spoko. Jest to do dopracowania, ale ona Z jakoś takich tam się rzeczy zamknie. wychodziło. Tak, natomiast no, wysokość miski do ziemi no, to jest nieśmieszny żart, nie? No mamy obliczone, to jest 8 cm, Tak. nie? No bo w następnym etapie tak naprawdę po tym pierwszym pomiarze złożyliśmy całe zawieszenie i założyliśmy docelowe felgi. Tak jest, LM-ki. Bo tu trzeba powiedzieć o tym, że to auto, tak jak w pierwszym odcinku wspomniałem, jest mocno gdzieś tam w temacie racingowym, takim DTM-owym.
I Filip tutaj zdecydował, że chce mieć wysoką oponę na płaskiej ściance, więc Dzięki Bogu. znowu Toyo R888, plus 18-calowa obręcz, plus spasik taki też raczej racingowy, czyli 2 paluszki w poprzek. I okazało się po założeniu tych LMGT2, Opuszczeniu auta. auta na ziemię, że mamy na tej kozie, że tak powiem, bardzo podobny spas miski do ziemi, jak w mojej S15 między wózkiem a ziemią. Zgadza się. A że moje auto jeździ od 2 sezonów i przejeździło pół Polski, No, na miejsce śladu nie ma. na miejsce śladu nie ma ani na wózku. Mamy też przykłady S-chassis niższych, czyli na przykład S15 Davida, gdzie tam Nie. było 5 cm chyba. Tam jest tak nisko, że przez 2-centymetrową deskę nie mogliśmy Tak, wjechać. tam do jest firmy. 5 cm i to auto też troszkę pojeździło i da się nim jeździć, więc mając taki feedback z różnych S-chassis, wiedzieliśmy, że jest to oczywiście ryzykowne, bo najniższy punkt auta w formie miski, no to brzmi trochę Ale oczywiście przypałowo. wrzucimy tam Tak, odpowiednią osłonę, więc Zrobimy- będzie gruba aluminiowa blacha, myślę, że około 5 mm i tak. to będzie atom. Także Więc- nawet jeżeli jakieś tam strzały będą, to wszystko będzie rozkładane na jakby podłużnicę i konstrukcję auta, co jest zupełnie normalne, nie? No, czyli można powiedzieć, że w tym momencie wiemy, że maska się prawie zamknie. Wiemy też, że wysokość od miski do ziemi jest akceptowalna, ona jest przypałowa, jakby my wiemy, że to nie jest tak, jak być powinno od samego początku. Natomiast myślę, że przez to, że auto będzie troszkę wyżej, Tak, tylko to nas uratowało, nie? tak, to nas uratowało i to też jest wynikową, dlaczego bodykit tego auta będzie wyglądał, jak wygląda, bo musieliśmy też dokonać zmian we froncie pojazdu w postaci zmiany zderzaka. To jest też wynikową tego, że tych silników nigdzie nie ma w innych samochodach. No jakby Dokładnie. nie ma co się szukiwać. Też się zastanawialiśmy jeszcze zanim to zrobiliśmy i były na razie rozmowy, że może VR. I jak zaczęliśmy, ja tam sobie zacząłem grzebać, no to nie jest popularny swap. To znaczy to jest popularny swap do dużych samochodów. Naprawdę dużych, nie? Jak sobie zobaczycie, jak wygląda, jeżeli gdzieś widzieliście na żywo. Arabusy? Arabusy, no do patroli, nie patroli, jakichś takich chorych rzeczy, nie? Sam Skyline, Jezu, nie Skyline, R35 sam w sobie ma naprawdę, ten przód jest taki masywny, nabity, No jest, nie? jest napchany. No. Naprawdę jest nabity, więc tam to też sobie spokojnie wchodzi, nie? Dobra, także słuchajcie, myślę, że moglibyśmy zakończyć jakby taką klamrą włożenie tego silnika i problem z wysokością, takim stwierdzeniem, że na ten moment ten silnik wisi już o własnych siłach, nie? Mateusz wykonał wszystkie mocowania po przeróbce wózka i może powiedz kilka Tak, słów więc o w tym. momencie, kiedy już wiedzieliśmy, że mamy tą wysokość, która nas jakby robi, jest akceptowalna, no to przyszliśmy do etapu jakby wsadzania silnika na gotowo. Tak samo jak już mówiłem wcześniej, swap jak każdy inny, zasady te same, nieważne jaki silnik, więc silnik musiał być wycentrowany idealnie w środku auta, po odpowiednim kątem. W tym aucie chyba mamy dokładnie 0 pochylenia, czyli jest idealnie wzdłuż samochodu cały napęd z silnikiem. No i trzeba było zrobić łapy, tak? Przód silnika mamy postawiony na naszym ukochanym Strongflexie, ładujemy to wszędzie. Pomimo tego, że one wyglądają mega pancernie, jakby miało wibrować, to totalnie takiego problemu nie ma, przy czym też jakby zostaje zachowana elastyczność silnika, on się też jakoś nad wyraz nie buja. No i tu Są musiałeś genialne przerobić te wózek, nie? Strongflexy, nie? Tak, wózek jakby sam w sobie S-chassis ma tak skonstruowany wózek, że pomimo tego, że wózek mamy idealnie płasko, to miejsca, gdzie przykręca się silnik, są pod takim kątem. Więc jakby też Kasper Wam rzuci zdjęcia. Musieliśmy totalnie skasować te podwyższenia i cały wózek mamy idealnie płaski, żeby po prostu można było jak na maksa rozszerzyć łapy, tak? Żebyśmy mogli to jakoś w miarę tam sensownymi kątami porobić. Łapy mamy z rur chromomolibdenowych, ciągnionych na zimno, bezszwowych, czyli takich profesjonalnych, porządnych klocków, więc tam jakby, zresztą to mamy już sprawdzone, bo to mamy O, już nie w wszystkich jednym aucie silnikach. jeździ, no. Tak, więc to tam wiemy, że to się nie gnie, nic nie pęka, wszystko jest git. No więc co, no ustawiliśmy sobie silnik, zablokowaliśmy go, połapaliśmy wszystkie piony, poziomy, środki i tak dalej. No i łapa skrzyni jest zrobiona troszeczkę inaczej niż zawsze, bo przeważnie używamy tej seryjnej dostawki do skrzyni, gdzie są takie 2 poduszki, jak w każdej BMC w sumie, bo te 8 HP ma dokładnie tak samo jak te wszystkie stare BMki manuale. Tam musieliśmy wyrzebić takiego customika, bo troszeczkę nie zgrywało nam się to w linii. Tu też Wam pewnie Kacper wrzuci przebitki tej łapy. No i tyle, nie? Mieliśmy też Wam powiedzieć, z Marcinem tu uzgadnialiśmy, że to też nie będzie tajemnicą, ile wyszło godzin. Jakby od momentu wyciągnięcia silnika z ciepłego magazynu do jakby tej formy, w której mamy teraz, czyli gotowego silnika włożonego na gotowo.
Tak. To są okolice 100 roboczo To godzin. jest 100 godzin, zajęło nam to 100 godzin, nie? To jest 100 godzin liczonych pracy całkowitej, całego warsztatu, nie? Czyli nie liczymy tutaj godziny jednej osoby, bo oczywiście głównie pracował przy tym Mateusz, natomiast rozliczenie godzin pracy przy takim aucie zawsze bierze się pod uwagę wszystkie osoby, które brały przy tym udział, no bo silnik trzeba No, wyjąć i oczywiście, włożyć. tym bardziej takiego kloca, nie? Tak, tutaj zawsze jest ktoś potrzebny do pomocy, do przytrzymania, więc te 100 roboczo godzin to jest już taka Jak w ktoś sumie... powie, że dużo, to na obronę mogę powiedzieć, że w sumie jeszcze w tych godzinach był intercooler i Tak, wykminienie przodu z tym zderzaczkiem, Tak, nie? tu już mamy mniej więcej to. 10-15 godzin. No, Dokładnie. było, Natomiast myślę, że te 100 godzin jest takie bezpieczne, bo tutaj też wiele godzin researchu i wiele godzin prób, chociażby z mojej strony, nie było w ogóle tutaj branych pod uwagę. Nie, no my przecież ten silnik to chyba już z 20 razy Tak, wkładaliśmy, bo już tu- potem to na oczy dostawałem. Tu generalnie wiecie, jeśli chodzi o prowadzenie takiego projektu, to też jest informacja dla osób, których to ciekawi, no bo pojawiły się komentarze, że musi być klienta na to stać, że w ogóle jakiś horrendalny pomysł pod względem robocizny. I wiecie, tu jest ważna jedna rzecz, nie? Że trzeba zrozumieć, czym jest praca przy samochodzie i roboczo godzina, a czym jest research i jakiś pomysł i w ogóle rozmowa z klientem na ten temat, bo jeśli mielibyśmy cały ten swap policzyć, jeśli chodzi o pracę każdego, kto przy tym aucie posiedział, to są rzeczywiście bardzo, bardzo duże ilości godzin. Natomiast firma taka jak nasza musi robić to racjonalnie, żeby to miało ręce i nogi, ale żeby też szło to obronić. Więc z tych wszystkich godzin, które zostały przy tym swapie spędzone na wyciąganie, wkładanie po raz naście, wyciągamy z tego tak naprawdę taką realną wartość, nie? Taką realną godzinówkę, którą da się obronić zarówno kwotowo, jak i ilościowo. A szczerze mówiąc, patrząc na różne swapy, które wykonaliśmy do tej pory, Mniej więcej to samo, no w Wankla do Raula też tyle wkładaliśmy, no tu dużo no to dochodzi. tutaj jest, zobacz, na przykład nie? S15, mój JZ z Twinami, który był robiony jeszcze z Tam kolektorami. silnik wszedł jak do siebie, ale walka była z kolektorami i wyszło na to samo. No właśnie, tam Bo mieliśmy jakiś gość sobie okolice... wymyślił 2 turbiny w Jodzecie. To byłem ja. Tam mieliśmy mniej więcej jakieś 170-180 godzin, już ze zbudowaniem układu dolotowego. Z wszystkim. Więc myślę, że jeśli tu jesteśmy na stówie i mamy tak ciężki temat już włożony z gotowym tunelem, z mocowaniami silnika, z mocowaniami skrzyni, z już ustawionymi intercoolerami, o których powiemy Wam w następnym odcinku, myślę, że to jest naprawdę całkiem fajna wartość. Dokładnie. Patrząc na to, jaki to jest silnik, a jeszcze wracając do tego, powiedziałeś, że do wartości silnika, no to załóżmy, że tutaj uzgodniliśmy, że żeby dać Wam skalę, jakby porównanie tego wszystkiego, ustaliliśmy, że taki silnik idzie kupić za 50 000, a dla przykładu takiego SR-ka w turbo, który tu siedział, można sprzedać za 35 000 złotych, więc Tak. to jest tak naprawdę, wychodzi nam, że taki silniczek kosztował nas 15 000 złotych. To jest też ciekawe, ja dzisiaj miałem rozmowę z jednym kumplem na ten temat, bo rzucił mi takie hasło przy okazji rozmowy w ogóle na inny temat, że powoli tuning się staje nieopłacalny, ponieważ te wszystkie stare części, które my lubimy, uwielbiamy i chcemy mieć w swoich furach, są zbyt drogie, bo się kończą, tak? Niech będzie to dla przykładu, nie wiem, graty z Greedy, z HKS-a, felgi Blitza, T37. To wszystko, co każdy chciał mieć, czyli kupić budżetowe auto i fajną część, żeby auto było fajne, nagle okazuje się, że już jest nie do dostania lub jest wznowili? za drogie. O właśnie, Wznowili stonks, ale w drugą stronę. Natomiast ja mu podałem przykład naszej rozmowy na temat zamówienia skrzyni biegów do kolejnego projektu, czyli do skrzyni biegów do JZ-a, że zobaczcie, przez lata wkładało się 5 lub 6-biegowe skrzynie z diesli E39, typu szeregu E46. E36, Po E46. 3-400 skrzynie się kupowało. No właśnie, bo skrzynie z modeli droższych, nowszych były za drogie. Za drogie. Następnie my zrobiliśmy tak samo, przeszliśmy na typoszereg tam E90. Każdy to zrobił, bo to już Tak? nie było części. Nie? No, Czyli pokończyły się te wszystkie stare E39, E46 dieslowe Tak. i PMC, bo to głównie robimy Dzięki na PMC, dokładnie. oczywiście. Przeszliśmy na kolejny etap skrzyń, czyli HGU, HGK. Czyli i E90, E90, E60, 3-litrowe diesle Tak. ogólnie też. Bardzo mocne skrzynie, dużo cichsze. Nie dużo większe, ale No i minimalnie założyliśmy większe, nie? kilka sztuk. Idzie je kupić w okolicy między... Znaczy szło kiedyś też je kupić za 500-600 Szło je zł kupić na początku. w super stanie między 1000 a 1500 zł. Tak. I wszystko fajnie, nie? Natomiast nas to trochę uderzyło przedwczoraj, bo ostatnią taką skrzynię kupowaliśmy rok temu Do do UZ. Nie, do UZ, no.
I siedzimy sobie i wiecie, zamawiamy następne 2 adaptery do następnych 2 projektów i z automatu, no dobra, to Jaka APLC, kasa za HGU. skrzynię, no, HGU. Ale weszliśmy sobie na Elixa i tak lekko nam się zmrużyły 2 oczy. skrzynie. Tak, że były po pierwsze 2 skrzynie, a po drugie cena zaczyna się od 2. Więc trochę zaczęliśmy wątpić, mówimy, no dobra, no to może poszukamy czegoś starszego. A co się okazało? Wystarczyło poszukać czegoś nowszego. Już trzecia era. Tak, 3. era. Skrzyń. Jak to było? J91? To są skrzynie z N57, czyli 3-litrowe diesle, ale z Czyli efekt. F30 i... Wszystkie F-ki, 10, F-ki. 11, 30, nie, ja się nie znam na BM-kach. No tak, ale Także nie wiem, co to za modele. F-ki, czyli seria 5 i 3, ale F-ki. No bo w Ty 7 znasz teraz na się tego tych nie było. BM-kach, kolego. Kurwa, F01, to wiem, że to jest 7. No tak, no z efekt, no. tak, z efekt 3 litrówki. Efekt. I to dokładnie bebechy, bo tutaj z chłopakami z PMC też rozmawialiśmy, czy to w ogóle jest sens kłaść do mocnych sprzętów. Chłopaki powiedzieli, że to są dokładnie te same bebechy, po prostu w delikatnie nowszych dzwonach i Rozrusznik dużo jest w świeższe, innym nie? miejscu, jeśli No chodzi do o diesli BMW. tak, bo diesel ma troszeczkę w innym miejscu, nie? I co się okazało? Że taka skrzynia w stanie mint, 50 zł. no i wszystko. Nówka sztuka, no ile te F-ki mogą mieć przejechane? 200-300 tysięcy? To jest max. Nówka sztuka, nie? No nówka 200 sztuka. 000. Ale znowu z drugiej strony z 8 HP było to samo. Jak Lamik wchodził z swoim sterownikiem na rynek, to takie Tak. skrzynie szło kupić za 500 zł. Ja pamiętam jak dzisiaj post na Turbo Killersach, i to już któryś raz mówię ogólnie, było zdjęcie całego tira 8 HP wyłożonego całej na Co ty setę. gadasz? I gościu chciał za to jakieś śmieszne pieniądze. Gdzie teraz, żeby kupić takie w miarę 8 HP w dobrym stanie, nie z zjaranymi sprzęgłami, no to bez 2,5-3 tysięcy złotych też już nie ma co podchodzić. Nie? No ale tak samo z Suprami i S13, jakby człowiek wiedział, to by nakupował. No tak, nie ale wiedział. widzisz, to jest na przykład ten znak tego, że my jakby fokusując się na autach japońskich, czy też teraz zdarzają się różne inne, nie zawsze trzeba patrzeć cały czas w tył, tylko czasami warto podejrzeć na coś świeższego, bo Nie, no idąc jasne. przykładem skrzyni od Jak jest możliwość. F-Series, czy silnikiem z GTR-a, czy niedługo będzie tak, że zestawy hamulcowe, znaczy pierdzielę głupoty, jak niedługo będzie tak? Już dzisiaj, zakładając zestawy hamulcowe customowe, nie zakładamy Z18. Kiedyś się tylko- zakładało z Subaru i z 300 ZX-ów z GTR-ów, potem się zakładało Z18 z Cayenne'ów, Tuaregów, Q7, a dzisiaj Giulia, Maserati. Cały ten wag, wszystko. Tak, tam przecież nowe, nasze ostatnie hamulce są nie? z Astona. Z Astona Martina. Tak, I to wcale nie są drogie hamulce. Ktoś powie, Jezu, Aston Martin Lesiana, nie? dokładnie. To były koszty rzędu 3000 z malutkim hakiem za No, parę nowych zacisków z klockami, klockami, z z wszystkim. prowadnicami. Dokładnie. Pomalowane, przepiękne. Dokładnie tak, więc to jest taki gdzieś tam sygnał, w jaką stronę idzie tuning, że okej, ja rozumiem, że te OG, stare czasy, dobra, stare fury, stare silniki, ja to wszystko kumam, nie? Natomiast naprawdę dzisiaj, chcąc zrobić fajny samochód i to taki nietypowy, nie? Żeby nie robić kolejnego N-tego auta z JZ-em, taki VR-ek, ja uważam, że to jest strzał w dziesiątkę. Jak masz maskę na wysokości bioder, to tak. Masz maskę na wysokości bioder. Do rama można włożyć ją. Do rama. Nie no, generalnie tak całkiem szczerze, gdyby to była Stensuwa, albo chociażby auto, które miałoby jeździć deczko niżej, Sucha miska. sucha miska. Czyli do kosztów, do Excelka sobie tam wpiszcie plus 11 tysięcy 13 dolarów. tysięcy 13. okej. I to było bez cła, to był zakup sam Stana. Z Australii to było. Nie, to ze Stanów. Aha, okej. 13 tysięcy w koszyku na stronie amerykańskiego No, no to producenta. trzeba To kupić. jest ogólnie chore, ale to też wynika z tego, że tam jest napisane VR, nie? Ja myślę, że tylko jakby to dlatego. zaprojektować i wykonać w Polsce, to by kosztowało 10, ale złotych. Nie, no jakby sucha miska jest mniej więcej, to uogólniając, proszę się nie czepiać, jest taka sama dla każdego silnika. Składa się z pompy, zależnie ile sekcji, zbiornika na olej i oczywiście przeważnie robionej CNC misce, tak? I to jest wszystko. No to czemu na przykład, nie wiem, do K20 sucha miska albo do S54 kosztuje 15-20 tysięcy złotych? Gotowa. No tak, ale tam jest VR, więc ktoś, kto to kupuje to do No tak, GTR-a, bo to ćwiary, wartego setki i No. prawdopodobnie A wiadomo, ćwiary. dlaczego się zakłada suche miski do GTR-ów, nie? No bo to jeździ na ćwiarę. Nie? No tak, Jak się to ma sadzi 2000 po koni, nie? 3-4 tysiące koni i ma się frezowane bloki na CNC, to żalem nie jest założyć suchej miski. Tak? Tak. No i stąd cena. Wiecie co, skończmy na etapie wsadzenia i posadzenia tego silnika na gotowo w Udało karoserii. Tak, udało się. Musimy tu powiedzieć szczerze, że seria się nie kończy. W następnym odcinku myślę, że powiemy Wam o już takich ciekawszych rzeczach pod kątem wizualno-technicznym, jeśli chodzi o jakby obróbkę tego silnika w karoserii, bo tak, co mamy na tapecie? Intercoolery,
Tak. Czyli będziemy próbowali tak ugrać front auta, żeby zmieścić seryjne 2 interkulery. Ciekawe, czy się uda. Ciekawe, czy się uda. Układ orurowania, czyli zarówno dolot w formie stożków, jak i doloty układ orurowania całe, do interkulerów. Blow-offy. Downpipe'y. Tak, na blow-offie się zatrzymamy na troszkę dłużej, bo tutaj mamy taką małą bitwę wewnętrzną. Co mamy dalej? Układ paliwowy, układ wydechowy, wał. Założenie shiftera. Może najpierw body kit i spasowanie frontu. Bo tutaj będziemy mieli dość dużo do powiedzenia o tym, dlaczego musieliśmy zmienić zderzak i na jaki. Może ktoś już z Was będzie czaił. Jakie będą progi do kompletu i jak ze skręcaniem tych ogromnych 11-calowych felg, tak? 11? 10. Ze skręcaniem tych ogromnych 10-calowych felg przy okazji umieszczenia interkulerów, orurowania i 2 chłodnic oleju. 2, Nie? nie? 2. A dlaczego? Się dowiecie w następnym odcinku. Tak, interkulery też są 2. Interkulery też są 2. Także słuchajcie, jeśli jesteście ciekawi, co dalej stanie się z tym projektem, jak będzie nam szło i z jakimi problemami będziemy musieli się zmierzyć, poświęcicie tych kilka godzin na przebrnięcie przez ten ciężki temat swapa. Myślę, że te informacje są podane w taki dosyć sposób zrozumiały nie tylko dla tunerów. Jeśli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, zarówno jeśli chodzi o technikalia, jak i chodzi Ja tam o... w sekcji komentarzy czytam wszystko. Tak, koszty, ilość pracy, a dlaczego tak, a dlaczego a nie inaczej. Skąd wziął na to pieniążki? No ja wiem skąd. Ja No, też. ukradł, nie, A prosto. oni? Analizujemy sobie to, co napisaliście. Kilka takich fajnych komentarzy było w zeszłym tygodniu i sobie je przegadaliśmy. Także no co, zapraszamy Was na kolejny odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Pozdro. Dobra, otwieramy paczki do Nysy Filipa. Czyli tu jest taki adapterek, wiesz, jako że mamy 2 turbiny i ogólnie silnik będzie na 2 osobnych jakby układach. Będą 2 interkulery, 2 przepływki. Mamy 2 takie chłodnice. No i ogólnie tutaj z racji tego, że mamy ograniczoną ilość miejsca, tu jeszcze co prawda będzie chłodnica klimatyzacji, bo klimatyzacja ma zostać i nie mogliśmy upchnąć takich klasycznych, więc idealnie nam się zmieszczą takie 2.